Bunun için bir alet edindik. Ve çok da rahat ettik bu alet sayesinde. Arada ufak tefek arıza yapsa da yine işi keşke 10 sene önce alsaymışız. Şimdi birazdan sürpriz yeni bir alet edindim. Yememizi içine döküyoruz. Hidrolik yardımıyla bu kepçe kalkıyor, hop içeriye dökülüyor. Kısaca anlatacak olursam Same'nin Fruttato 3. Bakalım kullanınca göreceğiz memnun olup olmadığımızı, ama kesin bir video atacağım bununla ilgili. İyi yanları neyse, kötü yanları neyse bunları net bir şekilde, hiçbir çekincemiz yok, söyleyeceğiz hepsini, size anlatacağız arkadaşlar. Şimdi buraya herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rıfat Erçetin. Bugün çiftliğimizde sizlere tarım ve hayvancılıkta kullandığımız tüm alet, ekipmanlar ve traktörümü tanıtacağım. Gelin hep birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar sırasıyla buradan başlayacak olursak ilk önce size radavatörümüzü tanıtayım. Radavatörümüz Yüksam marka. 2100 santim iş genişliğine sahip. Şöyle anlatırken hem göstereyim de sizlere. 48 bıçaklı hidrolik kaydırmalı bir modeli. İşletmemizde 5-6 senedir kullandığımız bir alet, ekipman bu. Bunu hem zeytin bahçelerimizde, zeytin aralarında hem açık arazilerimizde kullanıyoruz. Zeytin aralarında kullanıyoruz çünkü hidrolik kaydırmalı seçtik, o yüzden ağaçların arasına daha rahat girip çıksın diye. Açık araziye aslında pek uygun değil ama açık arazilerimizde de kullandığımız bir alet bu arkadaşlar. Fakat biraz sonra sizlere göstereceğim, yeni bir alet edindik, artık açık arazilerde onu kullanacağız. 5-6 senedir kullanıyoruz, az önce de bahsettiğim gibi. Bugüne kadar hiçbir arızası, hiçbir problemi olmadı. Çok memnuniyetle kullandığımız bir alet. Şimdi bu tarafa gelelim. Burada da Matris'in Flora modeli 9 ayaklı tilleri var. Biz kimi bölgelerde tiller deniyor bunlar arkadaşlar. Kimi bölgelerde kültivatör deniyor. Kimi bölgelerde kazaya deniyor. Bu alet de yine işletmemize edineli 2-3 sene oldu. Çok memnun olduğumuz aletlerden yine birisi bu da. Bunu da özellikle zeytin aralarında kullanıyoruz. Zeytin aralarının sürümünde kullanıyoruz. Bunu tercih etmemizin en büyük sebeplerinden birisi baskı yaylı olması. Şöyle göstereyim arkadaşlar size de. Ayağa, yani şuradaki ayağa bir taş ya da bir sert cisim geldiği zaman bu böyle kapanarak yayı basıyor. Yani yay baskı sistemiyle çalışıyor. Diğer eski tip kültivatörler gibi değil. Eski tip kültivatörler yayı açarak çalışıyordu arkadaşlar. Şimdi az sonra onu da göstereceğim size. Bizim eski kültivatörümüz de var. Çok yay koparıyor onlar. Tam tarlaya işe gidiyorsunuz, pat yay kopuyor. Bu sefer hadi tarladan sanayiye git, yay bul, taktır, ettir. Yani gün geçiyor. O yüzden gerçekten de iyi ki işletmeye edindiğimiz, çiftliğimize edindiğimiz dediğim aletlerden birisi arkadaşlar. Çok memnunuz. Çok memnuniyetle kullanıyoruz. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada da zaten daha önceki videolardan görmüş olacağınız üzere dal parçalama makinemiz var. Yine bu da şöyle göstereyim sizlere yakından. Yüksam marka. 2100 santim iş genişliğine sahip uçtan uca hidrolik kaydırmalı modeli. Radavatörümüzde de bahsettiğim gibi hidrolik kaydırmalı seçmemizin en büyük sebebi, yani sağa sola kaydırarak ağaç aralarına rahat girip çıkmasını sağlamak. Biz bunu sadece işte zeytin bahçelerimizde dal parçalama işi, ayrıyetten çiftliğimizde çevre düzenleme, otların temizliği gibi işlerde kullanıyoruz arkadaşlar. Arkası da böyle, şurada ayakları var. En arkasında da bir silindiri var. Fakat bunu başka bölgelerde mısır sapı parçalamak için gibi şeylerde de kullananlar var. Burada yine belki 10-12 sene oldu. Bayağı önceden çiftliğimize edindiğimiz aletlerimizden biri. Çok memnunuz. Yine olmazsa olmaz diyeceğim aletlerden bir tanesi arkadaşlar. Bugüne kadar öyle büyük bir problem olmadı. Sadece şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum, kayış aktarmalı. Yani traktörün kuyruk milinden gelen gücü aşağıya kayışla aktarıyor. Çok zorlandığı zaman sanırım bugüne kadar, yani yalan da olmasın da, 2 ya da 3 sefer kayış kopardı. Onun dışında çok güzel, herkese önerebileceğim bir alet. Bu arada şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Yani ben marka modelleri söylüyorum. Şimdi önümüzdeki tanıtacağım aletlerin de marka modellerini yine söyleyeceğim size. Yani asla bir sponsorluk gibi bir şey yok. Bunları hepsini ben kendi öz sermayemle işletmeme, çiftliğime edindim. Yani onun için de
iyi yanları neyse, kötü yanları neyse bunları net bir şekilde hiçbir çekincemiz yok. Söyleyeceğiz hepsini. Size anlatacağız arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Burada da 7 ayaklı, yine şöyle göstereyim. Çizel dediğimiz, kimi bölgelerde patlatma deniliyor. Farklı farklı isimleri oluyor. Biz genelde patlatma diyoruz buna. 7 ayaklı bir patlatma modelimiz var. Bu da çok önceden işletmeye edindiğim bir alet. Fakat senelerdir bize hizmet ediyor ve çok memnunum. Gördüğünüz gibi bunun tillerden farkı, kültivatörden farkı ayaklarında yay olmayış arkadaşlar ve bacak boyu daha uzun. Onun için mesela biz bunu açık arazilerimizde özellikle pulluk yapmadığımız zamanlarda anız altı sürümü gibi işlerde kullanıyoruz. Çok da memnunuz. Yine işletmenin demirbaşlarından biri. Bu tarafa geçelim. Burada arkadaşlar benim daha rahmetli dedemin zamanından kalma üçlü 12 numara Alpler markasının ilk ürettiği pulluklardan birisi var. Fakat burada gördüğünüz gibi atıl vaziyette de duruyor. Kullanılmıyor. Satmaya da kıyamıyoruz, öyle bir manevi değeri olduğu için. Gördüğünüz gibi hatta şuraları falan videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Kaynak olmuş zamanında. Kırılmış, kaynak olmuş falan. Atıl bir vaziyette duran bir alet. Bu tarafa geçelim. Burada da az önce gösterdiğim Matris Flora kültivatörün eski modeli var arkadaşlar. O yay kopuyor dediğim model işte bu. Şimdi traktörler de büyüdü arkadaşlar. Traktörler de büyüdüğü için eski alet ekipmanlar da biraz küçük gelir oldu. Onun için de yay koparıyordu falan. Fakat biz bunu şimdi şöyle gösterirken anlatayım. Şöyle kullanıyoruz. Ben bunun arkasına sürgü taktım. Zaten şu anda otun içinde gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle açarsam biraz gözükür. Arkasında zincirle sürgü bağlı. Şimdi o ilk gösterdiğim radyatörü biz yerlere çektikten sonra tohum yatağını hazırlayabilmek için toprağa sıkıştırmamız gerekiyor. Ve toprağa sıkıştırmak için de mecburen bu sürgüyle yerlerde döndür Allah. Bir aşağıya bir yukarı döndür arkadaşlar. O çok zor oluyordu bizim için. Şimdi birazdan sürpriz yeni bir alet edindim. Bu sürgü işinden de kurtuluyoruz. Onu da az sonra göstereceğim, size tanıtacağım. Yine kaldığımız yerden devam edecek olursak böyle artık atıl, tam atıl da değil de atıl da diyebileceğim bir halde duruyor. Bu da o radyatörün ve dal parçalamanın bir benzeri, hidrolik kaydırma değil mekanik kaydırmaya sahip. Yani traktörü şuradaki bağlantıya takarsanız tam ortalamış oluyorsunuz. Buradaki bağlantıya takarsanız alet biraz daha traktörün sağına çıkıyor ve ağaçlara falan daha rahat yanaşıp sürüm yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan devam edecek olursak burada da ünlü marka dörtlü 10 numara pulluğumuz var. Bunu da işletmeye ben 2-3 sene önce edindim. Çok memnuniyetle kullandığım, severek kullandığım aletlerden bir tanesi. Ayakları toprağa çok güzel deviriyor ve ayak yapısı itibariyle traktörü yormayan bir alet. Çünkü pulluklar bizim traktörlerimizi en çok yoran aletler oluyor. En çok zorlayan aletler oluyor. Ünlü bu konuda bayağı başarılı. Tebrik ediyorum. Kendilerini de çok güzel toprağa deviriyor ve traktörü yormuyor arkadaşlar. Şimdi şunu da anlatmak isterim ben size. Biz alet ekipmanları seçerken, yani bütün çiftçiler böyledir. Traktörümüzün gücüne göre alet ekipman seçeriz. Şimdi videoda belki yorum yapabilirsiniz. Rıfat neden 5'li almadın veya Rıfat neden 3'lü değil pulluğun gibi yorumlar gelebilir. Yani bizim tam traktörümüze uyumlu olduğu için biz bu modeli seçtik. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada da Chelma'nın 165 santim tamburlu çayır biçme makinesi var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bununla ilgili de bir video gelecek. Ama tabi tam emin değilim. Belki o video bundan önce de gelebilir. İşletmeye yine bayağı önce edindiğim bir alet. Çok memnuniyetle kullanıyorum. Fakat bundan son zamanlarda şöyle bir şikayetim var. Çok gürültü yapıyor arkadaşlar. Onun sebebini de geçen keşfettim. Şu bıçaklar, şurada bunun şuralarında 3 tane bıçağı oluyor. Şuralarında. Bu bıçaklar dönerken birbirlerinin karşısındaki şu dişlere, şuraları sürtüyor ve acayip yoğun bir ses yapıyor. Yani kulaklarımız sağır olacak derecesinde bir ses arkadaşlar. Onu da
şöyle tahmin ediyorum. Üzerindeki bıçaklar sanırım biraz dandik. Dandik olduğu için de yukarı döndüğünden oraya vuruyor diye tahmin ediyorum. Şimdi kaliteli bir bıçak sipariş ettim. Onları takacağım. İnşallah bu problem çözülür. Yoksa biz çiftlikte işitme kaybı yaşayacağız bu aleti kullanırken. Onun dışında hiçbir problem yok yani. O ses dışında bugüne kadar hiçbir problem yaratmadı arkadaşlar. Şöyle bu taraflarını da göstereyim size. Şöyle güzel, memnuniyetle kullandığımız bir alet, ses gürültü dışında. Şimdi buraya gelecek olursak burada da Alpler'in 20+2 diskli 46 santim çanak yapısına sahip bir diskarosu var. Yine bu alete de bölge bölge, şöyle etrafını göstereyim, bölge bölge diskaro diyen var, ızgara diyen var, işte çanak diyen var arkadaşlar. Bu da 7-8 sene önce falan işletmeye edindiğimiz aletlerden bir tanesi. Bunu özellikle çok otlu yerlerde kullanıyoruz. Kimi seneler yağışlar çok gidiyor. Yani özellikle zeytin aralarında çok ot oluyor böyle bel boyu, ki bu sene bunu yaşadık. Bu alet olmazsa o yerleri tillerle, kültivatörle sürmemiz çok zor olurdu. Çünkü tiller, kültivatör yapısı itibariyle yüksek otlu yerlerde toplama yapabiliyor. Yani o yüzden yine bu da işletmede olmazsa olmaz diyebileceğim aletlerden bir tanesi. Fakat bunun da geçen sene şu ortada gen yer bırakmasın diye bir tane tiller ayağı gibi ayak var. O kırıldı. O ayağın da yenisini sipariş ettim. Fabrikadan geldi. Hep birlikte değiştireceğiz. Bu arada bu tanıttığım bütün aletlerle ilgili de arkadaşlar videolar gelecek kullanırken. Yani hepsiyle ilgili kullanırken videolar gelecek. Ayrıca bu makinemizde, bu diskaromuzda mekanik kaydırmalı. Yani şurada şöyle göstereyim size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir tane şeyi var. Onu çekip böyle sağa sola kaydırabiliyoruz arkadaşlar. Hatta bakın burada yazıyor. 2019 modelmiş. 7 yıl olmuş işletmeye edineli. Evet, burada da yarı benim icadım. Bir tane mısır ara sürme makinesi var. Bunu Burhaniye'den bir esnaf arkadaşa yaptırdım. Neden yarı benim icadım diyorum. Ona birazdan geleyim ama. İlk önce mısır arasını sürmeyle ilgili durum anlatayım. 3 sıra mısırın arasını sürüyor arkadaşlar. Her sıra arasına 3 tane olmak üzere 9 tane ayağı var. Yine memnuniyetle kullandığım bir alet. Asla olmazsa olmaz yine bu da. Çünkü neden yarı benim icadım dediğim kısmına geldik. Şuralara çok basit tabi arkadaşlar, yani çok basit bir şey. Şöyle bir tane burada, bir tane orada olmak üzere 2 tane kol yaptırdık. Biz şimdi bu aletle mısırlarımızı sürdükten sonra bu kollara, mısırlarımızın arasını sürdükten sonra bu kollara damlama hortumlarını geçiriyoruz. Ucunu da şuradan çıkarıp traktörle damlamayı sıra arasında çekip götürüyoruz. Böylece elle çekme işinden de kurtulmuş oluyoruz. Bir alet 2 işi görmüş oluyor. Çok memnunuz. Çok da güzel iş görüyor. Yani böyle bir basit çözüm yapabilirsiniz siz de ara sürme makinelerinizin arkasına. Şimdi burada İzmir Ziraat'in asistan kepçesi var. Bu da yine olmazsa olmaz. Bunu ben işletmeye ikinci el edindim arkadaşlar. Çok da komik bir rakama satın almıştık. Ama yani gerçekten olmazsa olmaz. Çok işimize yarıyor. Kepçe genişliği yanlış bilmiyorsam şöyle göstereyim. 150 santim. Şöyle şuradan şuraya kepçe genişliği 150 santim olması lazım. Yine yanlış bilgi de vermeyeyim ama çok memnuniyetle kullandığımız bir kepçemiz. Bu arada ben bunun ucuna işte şiş deniliyor, böyle büyük balyalara geçiyor o şişler. Büyük balyayı kaldırmak için öyle bir ataşman almayı düşünüyorum. Çünkü balyalara artık büyük balya yaptırmak istiyorum arkadaşlar. Yani küçük balyaları taşımakta çok büyük problemler, zorluklar yaşıyoruz. Burada da bizim yağmurlama tabancalarımız var. İşte bir kısmı da şurada otların içinde. Orada da sulama borularımız var. Artık pek yağmurlama tabancalarıyla işimiz kalmadı. Çünkü biraz sonra göstereceğim, sürpriz olsun. Videonun sonuna doğru göstereceğim. Bir alet edindik. Ya müthiş bir şey. Müthiş bir alet. Keşke 10 sene önce edinseymişiz diyebileceğim bir alet. Onu da videonun sonuna doğru göstereceğim. Sürpriz olsun. Yağmurlama tabancalarından o yüzden biraz kurtulmuş olduk. Burada da işte borularımız var. Bunlar da 90'lık diyoruz biz burada. İşte 3'lük diyen var. İşte yağmurlama hatlarının falan çekiminde kullanılan borular. Şurada
şu kısımda bunların deliklileri de var. Muslukluları. Onlar da o musluklu borular da damlama için kullanılıyor. Burada bir tane daha aletimiz vardı. Onu anlatmayı size unuttuk. Sepet traktörün arkasına takılan. Bu da yine pulluk gibi ama atıl vaziyette duruyor. Hiç kullanılmıyor diyebilirim. Şöyle bir alet traktörlerin arkasında. Eski çiftçiler çok kullanırlarmış bunları ama artık hiç kullanılmıyor. Şimdi bu tarafa gelelim. Şimdi burada da 400 litrelik parlayan marka. İşte buğdaylarımıza yonca ektiğimiz zaman yoncalara, açık arazilere ilaç attığımız makinemiz var. Bu da arkadaşlar çok önceden işletmeye edindiğim bir alet. Belki 15-20 sene önce. Kanatlı. Valla kanatlarının tam açılım metresini bilemiyorum ama yani 10-12 metre iş genişliği olması lazım. Çok memnuniyetle kullandığımız, arada ufak tefek arıza yapsa da yine işimizi gören bir alet diyebilirim. Burada da damlama toplama makinemiz var. Bu küçük bir makine böyle arkadaşlar. Tek sıra damlama topluyor. Çünkü biz bazı seneler mısırları hasat ettikten sonra damlamaları toplayıp bir dahaki dönemde kullanmak için topluyoruz. Orada da bu alet olmazsa olmaz. Ufak, basit ama çok işe yarayan, zamanı geldiğinde çok işe yarayan bir alet diyebilirim. Yine burada da bizim katı gübre serpme makinemiz var. Bu da Yörükoğlu markası. 500 litrelik. İşte DAP gibi, üre gibi, 3.15 gibi, 20-20 gibi katı gübreleri saçtığımız bir makine. Bunu da işletmeye edineli 3-4 sene oldu. Ama olmazsa olmaz yani. Elle atılacak gibi değil çünkü o gübreler. Çok memnuniyetle kullandığım aletlerden yine birisi. Biraz gübre ayarını yapmak zor oluyor. Fakat işte bir şurada göstereyim onu da. Şurada arkadaşlar gübre ayar skalası var. Şurada gördüğünüz gibi gübre ayar skalası var. Buraya da işte gübreleri yazmışlar ama buradaki ayar asla tutmuyor. O gübre ayar skalasından ben deneye deneye bazı şeyler işte dönüme kaç kilogram attığını falan buldum. Kaydettim telefonuma da, her sene gübre atacağım zaman açıp oradan bakıp öyle atıyorum diyebilirim. Şimdi burada tamburlu sulama makinemiz var. Bunu da işletmeye geçen sene edindik. Keşke 10 sene önce alsaymışız diyebileceğim bir alet. Çok memnuniyetle kullanıyoruz. Çok müthiş bir alet diyebilirim buna. Çünkü neden? Şöyle tarif edeyim arkadaşlar. Bu tarlanın uzunluğu 200 metre. 200 metrede işte 5 metrede bir tabanca koysak 40 tane tabanca alır. Yani 40 tane tabancayı, bu tarlayı böyle genişliği boyunca 10 metrede bir, 2 boruda bir atlat dur atlat dur atlat dur sulama yapıyorduk. Şimdi yani gündüz ayrı çalışıyordum ben, gece ayrı sucu geliyordu. Öyle bir yoğun tempo halindeydik. Bu aleti edinince o problem ortadan kalkmış oldu. Bizim bu aleti de şöyle tarif edeyim size. Tek tabancalı modelini aldım ben. Bu gördüğünüz tek tabancalı modeli. Bir de bunların geniş böyle kanatlı modelleri oluyor arkadaşlar. Fakat onu alırken araştırma yaptım çok. Kanatlı modeli tercih etmememin sebebi bizim buralarda arazilerimizin parçalı oluşu. Yani öyle 50 dönüm tek parça araziler bizim bölgemizde yok. Küçük küçük olduğu için nakliyesi, tarladan tarlaya taşıması falan, kurulumu daha kolay olduğundan tek tabancalı modeli tercih ettik. 300 metre uzunluğunda. Buraya traktörü bağlıyorsunuz, asılıyorsunuz, gidiyorsunuz. Saatini ayarlıyorsunuz. O otomatik kendisi tarlayı suluyor. İşte bu aletle ilgili daha detaylı bir videoda kesinlikle gelecek. Bunu çalıştırırken, işte kurarken kesinlikle daha detaylı bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ama yani işletmedeki en önemli alet belki de bu diyebilirim yani, öyle bir şey. Şimdi ağırımıza doğru ilerleyelim. Orada göstereceğim ekipmanlar var size. Burada da filtremiz var. Bu da su filtresi. Bu ne işe yarıyor? Bizim dalgıç var, kendi kullandığımız, kendimize ait kuyumuz var. O kuyu hafif kumlu su sürüyor. Damlamalar tıkamaması için de damlama çektiğimiz zaman suyu verirken illa bu filtreyi kullanıyoruz arkadaşlar. Yine burada işletmemizin motosikleti. İşte ben kullanıyorum. Buraya bana yardıma gelen abiler kullanıyor. Burada her işimizi, elimiz ayağımız bu motor. Burada da arkadaşlar şey var. Set makinemiz var. Garık makinesi deriz biz.
set makinesi deriz. Şöyle gösterecek olursam bu mesela zeytin tarlalarımızı falan sulayacağımız zaman, buralarda biraz dağınık, kusura bakmayın. Zeytin tarlalarımızı falan sulayacağımız zaman arkadaşlar setler çekiyoruz toprağa böyle. Yığınlar oluşturuyor bu makine ortasında. Ne oluyor? Bir su hattı olmuş oluyor. Su o istediğimiz yere gidiyor. Hattı geçmiyor. Yine bu da Örtbaş markasının, tam tarihini bilmiyorum ama şurada yazıyor mu? Evet, 2018 modelmiş. 8 sene önce edindiğimiz bir alet. Çok da memnuniyetle kullanıyoruz. Evet. Şimdi videonun ilk başında size şeyi anlatmıştım. İşte radavatörle ilgili, tiller sürgüyle ilgili bir şey anlattım hatırlıyorsanız. Çok zor oluyor demiştim. O radavatörü çektikten sonra tekrar üzerine tiller sürgü yapmak falan. İşte bu sene bunun için bir alet edindik. Ve çok da rahat ettik bu alet sayesinde. Yurdusar markasının merdaneli radavatörü. Ağır tip merdaneli radavatörü arkadaşlar. Şimdi bu aleti ben ikinci el edindim bir arkadaşımızdan. Fakat çok temiz kullanmış. Yine 2100 santim iş genişliğine sahip. Neden rahat ettim diyorum. Oraya da gelecek olursak. Şimdi biz bundan mesela yerlerimize mısır ekmeden önce, zaten bunlarla ilgili videolar gelecek, göreceksiniz ama kısaca özetle geçmiş olayım bu videoda. Mısır ekmeden önce pulluk çekiyoruz veya patlatma çekiyoruz. Toprak tezekli kalıyor. O toprağı bizim tohum yatağı için hazırlamamız lazım. İnceltmemiz lazım. Radavatör o tezekli toprağı kırıyor arkadaşlar. Ama arkasında merdane olmadığı zaman tiller sürgü yapmamız gerekiyordu. Şimdi bu aleti aldık. Önden toprağı inceltiyoruz. Arkasında da bu ağır tip merdane tiller sürgüyle yaptığımız işi yapıyor. Toprağı sıkıştırıyor, depiyor ve direkt bizim tohum yatağımız böylece hazır olmuş oluyor. O yüzden olmazsa olmaz. Çok memnun oldum. Geçen sene ilk defa kullandım. Yani müthiş bir alet. Keşke daha önce edinseymişiz yine diyebilirim. Şimdi ağrımızın içerisine geçelim. Ben size oralarda mibzerlerimizi ve traktörümü tanıtayım. Evet arkadaşlar, ağrımızın içerisine geldik. Şimdi burada sırasıyla ilerleyecek olursak ben size ilk önce yem karma makinemizi tanıtmak isterim. Yem karma makinemiz Izelmak markasının 2,5 metreküp dikey yem karma makinesi. Bunu da yine ben az önce bahsettiğim gibi işletmeye, şöyle etrafını göstereyim, işletmeye ikinci el edindim arkadaşlar. Fakat yine çok memnuniyetle kullandığım aletlerden bir tanesi. Burada kepçesi var. Hidrolik yardımıyla bu kepçe inip kalkıyor. Buradan balyamızı içine koyuyoruz veya yemimizi içine döküyoruz. Hidrolik yardımıyla bu kepçe kalkıyor, hop içeriye dökülüyor. Burada da yem dökme ağzı var. Dikey yem karma tercih etmemin en büyük sebebi de ben yurt dışı forumları falan çok araştırdım. Yurt dışında hayvan işletmelerinde daha homojen kardığı için özellikle hep dikey yem karma tercih ediyorlar. O da biraz benim bunu seçmemde etken oldu. Ayrıca bu dikey yem karmanın en büyük özelliği de hem elektrikle hem traktörle çalışıyor olması. Şu anda mesela elektriğe bağlı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Düğmeyi çevirdiğimiz an direkt çalışıyor. Yani bu da bize şu gibi bir fayda sağlıyor. Benim işletmemde bir tane traktör var. Traktörü buna bağlasam bunda bağlı kalıyor. Veya günde 10 sefer sök tak yapmak çok zor. Onun için traktörü hiç buraya bağlamadan bu kendi kendine yem karıyor. Ne oluyor? Bir tek bize taşıması kalıyor. Önünden zeytin kasalarına doldurup hayvanların otluklarına, yemliklerine döküyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada da mibzerlere geçmeden önce süt sağım makinemiz var. Şöyle şurada gördüğünüz gibi, bu da kullanılmadığı için böyle tozun toprağın içinde kalmış ama Sezer marka 2 başlıklı bir süt sağım makinesi. Yani şimdi inek sütü sağma makinesinin senin işletmede ne işi var dediğinizi duyar gibi oluyorum. Çünkü ben bir ara arkadaşlar onunla ilgili de isterseniz daha detaylı bir video çekerim. 7 adet inek edinmiştim çiftliğe. 2 ay gibi bir süt sağma maceramız oldu. İsterseniz yorumlara yazın, onunla da ilgili bilgiler vereyim. 2 ay boyunca hiçbir arıza yaratmadı bize. Zaten çok da kullanmamıştık. Şimdi buraya gelelim. Burada
hububat mibzeri dediğimiz mibzerimiz var. Bu mibzerimiz işte buğday, arpa, yulaf, yonca gibi ürünler ekiyoruz. Aynı zamanda da hem tohum ekerken hem gübreyi de atabiliyoruz. Şöyle şuralarda ayar skalaları var arkadaşlar. Mesela bakın buradaki ayar skalası gübre gözü içinmiş. İşte dönüme kaç kilogram atmak istiyorsak onu tartı yoluyla tartıp ayarlayabiliyoruz. Diğer tarafında da buğday veya işte tohum ayar skalası var. Oradan da tohumu ayarlıyoruz. Bunda arkadaşlar şöyle ayar oluyor. Dönüme kaç kilogram tohum atacağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Yani buğday ekiyorsunuz mesela, ki ben bu sene kendim buğdaylarımı, veregraslarımı bu aletle ektim. Derinliği olsun, tohum ayarı olsun, müthiş bir alet. Yani kusursuz ekti diyebilirim. Mesela ben buğdayları tam 22 kilogram ayarladım. Skaladan birkaç sefer test ettim. Tarlalara gittim, ektim, direkt net 22 kilogram tohum attı. Ve çok güzel bitti tohumlarımız. Regraslar da aynı şekilde. Memnuniyetle kullandığımız bir alet. Daha bir sene oldu edineli. Daha bir sefer ekebildik yerler. Yani 100-110 dönüm falan yer ekti bugüne kadar daha. Çok memnunuz ama. Burada da 4 sıralı pneumatik mibzerimiz var. Buna işte havalı mibzer diyen de var. Pneumatik mibzer diyen de var. Şöyle gösterecek olursam etrafını. Bunu da bu sene edindik. Bununla arkadaşlar mısırlarımızı ekeceğiz inşallah hep birlikte. Fakat diskler değişerek ayçiçeği gibi tohumlar, pamuk gibi tohumlar da ekilebiliyormuş. Bunda diğer hububat mibzeri gibi kilogram ayarı olmuyor. Bunda sıra üzeri mesafe ayarlıyoruz biz. Mesela mısırı bizim bölgemiz için konuşacak olursak bu bölgede 15 santim aralıklarla, sıra üzeri aralıklarla ekiyoruz. Veya işte istediğiniz ayarda tabi yapabilirsiniz. 10 santime de atabilir, 50 santime de atabilir tohumu. Sıra arası mesafede şu anda 70 santime ayarlı ayakları. Fakat onu da istersek değiştirebiliyoruz yani. Ama biz değiştirmeyeceğiz onu, çünkü mısırları hep 70 santime ekeceğiz. Bu gördüğünüz gibi hiç kullanılmadı daha. Sıfır. 3-4 ay önce aldık, buraya koyduk. Hiç kullanılmadı. Toprakla hiç temas etmedi. Bununla ilgili kesinlikle bir video gelecek. Bakalım kullanınca göreceğiz memnun olup olmadığımızı, ama kesin bir video atacağım bununla ilgili. Onun için takipte kalın yani muhakkak. Şöyle etrafını gezecek olursak tekrardan. Burada tohum gözleri var. İşte burada arkada baskı tekerlekleri var. Bu arada bu pneumatik mibzerler ikiye ayrılıyor. Diskli bir de baltalı olmak üzere. Ben baltalı modeli seçtim. Burada da gübre gözleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya da gübre dolduruluyor. Tohumla birlikte aynı anda tek seferde gübreyi de atabiliyorsunuz. Şimdi bu aletle size verebileceğim bilgiler bu kadar. Traktörümüze geçelim hep birlikte. Gelin. Evet, traktörümüz de burada. Traktörümüz, kısaca anlatacak olursam, Same'nin Fruttato 3 62 beygir olan modeli. 5 sene olmuş olması lazım işletmeye ben bunu edineli. Bundan daha öncesinde TT55 bahçe tipi vardı, tek çeker. O da çok güzel, çok cefakar bir traktördü. Fakat yani işler büyüdü, araziler genişledi, kiralık yerler tutup ekmeye başladık. Tek çeker orada biraz zorlanıyordu. Bir de bizim buralarda arkadaşlar topraklarımız çok ağır. Çok yağlı toprak deriz biz. Çok ağır topraklar. Yani böyle kum yerde mesela sallıyorum seri 1 ile çift sürersiniz, pulluk yaparsınız. Bizim yerlerde takviye 3 ile pulluk yapıyorsunuz. Çünkü ağır yapıda olduğu için, kirli bir topraklar olduğu için traktörü çok yoruyor ve tutuyor. O yüzden çeker oluşu bizim için avantaj. TT55'i satıp almıştık bunu. Çok memnunum. İşte şanzımanı 30 ileri 15 geri gibi bir sürü özelliği var. İsterseniz bununla da ilgili detaylı bir video ilerleyen günlerde size çekip paylaşabilirim arkadaşlar. Bu tarafa da geçecek olursak, burada yılların emekleri Ege marka römorkumuz var. Traktörümüzün arkasına bağlı şu an gördüğünüz gibi. Bu 3,5 tonluk tek dingil bir römork. 15 senedir, belki 20 senedir bizde ve çok cefakar bir alet bizim için bu. Yani ben buna yalan yok, yeri geldi
6-6,5 ton yük sardığım oldu. Bana mısın demedi. Çok severek kullandığımız ağrısız, problemsiz bir aletimiz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da belirtmek isterim, yani videolarda bu gösterdiğim alet ekipmanlarla ilgili falan görüşleriniz varsa, sorularınız varsa yorumlar kısmında bunları belirtmekten hiç çekinmeyin. Biz daha memnun oluyoruz sizin sorularınıza ve yorumlarınıza cevap vermekten. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna da gelmiş olduk böylece. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Hepinize selamlar. Hoşça kalın.